Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayan. Intay ibasa ti Salmo 34, versikulo 8. Da kayo amismo ti mangtakwat iti kinainbag ti Apo. Nagasat ti tao nga agkamang kenkwana. Papagayan, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno, kenya. Apay nga na pulos ti danong. Ayan ta anak mo, tapay asana nagsakdo. Saan pa ya si Mangpet? Ang mga no adaman inringpas dan a project da. Adula amin. Tiyak matin nakasakto, tasang sangpet ko. Napanak na kilabada ija ayan da Mrs. Lagring. Ibagam itanak mo, tamasa pa nga gawid, tapnog sakdo. Sana day tala papakpakan tam muna. Awan pa'y serbina. Arnold. Buisit kit di kastoy apyag. Ala, ingkag sakdo. Tapno dati pagdiramos ko. Kantap no makaluto ka maten. Sige. Hay. Nagadayulakit di ngaminin ayat ti ubog. Ingkagit din. Nagadupay lang ipagpagam. Uwan inakon. Ala, agina na kapailaan. Intun maminsan, masapa ka nga gawid Iti kasta, makasakdo ka pa'y. Uwan, angkal. Awan lang arudan ti serbim. Sakit ka pa'y ti ulo. Arnold, dinangraman ti anak ko. Tapnog na kam. Sobrakan Apay, adda ka di karbengam amang dangran iti anak ko. Awan babain mo. Neta, kayat mo tasikat ti danugag. Ha? Huston, sumardang kayon. Huston, nanang. Kayat ka akasarita, sakbay amaturog ka, anak. Anya tibagam, nanang. Anak, kaasi ka pa'y. Ha? Kunak no iti panakiasawa ka ni Arnold. Kat maipaay na ti pamatagtimay sa nga amakan ka. Ngam saan matgayam. Nanang. Iso anak ka ikadeng akon, anak. Anya ti kahit mo asawan, nanang. Makisina akon ka ni Arnold. Nanang? Wan anak ko. Kat pakawanin na ko ma. No idi ko mapay, anak kisina akan ko na. Nalabit asaan ka naglaklak iti kinaranggas kan ko na. Nanang? Pakawanin na anak ko. No anya ti kadeng mo, isun ti masurot, nanang. Anak. Agtawanak idi ti tartin. Kat pulos ajak marik na ti pamatag ni Uncle Arnold. Kunak ngamin no naragsakta, no makiasawa akan ko na. Ngam nagbidutak gayam, anak ko. Iswa po manaw tandi ti balay na. No day tati kunam, nanang. Ala anak, ingka nga rodin maturog. Tamasapat ang agrubot inton bikat. Mapantapay laang iti balay ti gayam ko. Sapay nga awan tinaluto. Sapay awan tao dito balay. Lorna! Lorna! Isalbag ka babae. Apay nga awan. Sa tino nga ta tinapnapanan na. Nasabak lapim manaw ita agsapa. Ita, awanan ti tao dito balay. Sana mabisina kan. Kat awan tinaluto. Warak man lang. Sa pulik man ti awanan bay na babae. Agraman ti anak na. Sa dino nga ta tinapnapananda. Apay akas taterupam amasabat kao. Arnold. Makapungpung tutak. Gaputawan tinadanon ko at tao ijabalay. Sapay mabisinak. Dalor na nga gina. Nakaigam da iti dadakkel abag. Agtalaw da kanaw. Anya? Kasta may tikunada, Arnold. Agtalaw da kanaw. Unlor na, maawatan kayo nga agina. Naimbagkit di tapimanaw kayon ijebalay ni Arnold anakiden naam. Dora. Sa bagay, saan kayo matanagkalay sa? Saan aya? Saan? Gaputa din na kayat.
Awan nga rod ti parikot. Kun uray man pa'y nagkalaysa kayo. Saan arumbang nga ibantay mo latan ti bagim kan kuana? Ta nakakaasi ka laeng. Nang runa launay ti anak mo. Dora, Idi pa'y lang nga imbagak kan kaapanawam laeng ti kadenden ng alalaki. Ngamin, awan mo't laeng ti pagsayaatan nyo nga ipaay na. No di kat pasig apan nakapasakit tilaknak amon nyo. wan nga rod, Dora. Sige, agyan kayo pa'y laeng nga agi na itibakan ti asilid dito'y sirok to'y balay. Kat saan kayo nga agabang, gaputa maasyanak kada kayo. Agyaman akmunay, Dora. Day talaeng, tamang tad kalata iti para silaw, Oray basit laeng. Wan, kat agyaman akunay. Nay, apay, Arnold, masaksakit ka kaday. Apay akaslag kakapsot ka, anak katugaw dito'y paraangan yaw. Uwan tata. Agtarangkaso aksamot tan. Padpadaanak na agsubli ni Lorna. Awan mat. Ay na, baro, saanin nga agsubli ni Lorna ken ka. Gaputa saan na kan, amaanusan. Di mo mo't ngamin ida impatag, barok. Pinagbalin mo la ida ababaunan. Sakit, rangga sampay, ti anak na. Kwa. Makitkitak dayta, barok. Iso asaan alimod ti ugaling. Nauyong ka iti anak ni Lorna. Tata. Anya nga ita. Pinanawan da kan. Barok. Nasaysaya at no agbalbaliw kan. Ket ibalait mo ti Diyos iti biyag mo, barok. Dayta ti kasayaatan nga inkaaramiday. Anya? Amom, barok. No awan ti Diyos iti puso. Awan ti nasayaat apagbanagan ti biyag mo. Nang runa iti masakbayan. Masakbayan? Wen. Apay. Namnamaem kade nga agturong kanto ijay sa di Gloria. Numatay ka? Ni. Anya mo tanday ta nga ibagbagam data. Kasla ibagbagam mo ta na mataya ko. Nang runa amo mo ta masakitak. Dayta ti kinapudno, Arnold. Ita ta si bibiyag kapay. Nasken nga imbitaramon ti Diyos iti pusom. Iti kasta, agsayaat ka. Ti panagraem iti Diyos. Iturong na ka iti nasayaat abiyag. Tata. No agbuteng tayaw, ken agtulnog tayo iti Diyos. Nasayaat to ti kasasaad tayaw, baraw. Kasta tinapasak ijay Biblia. Ala, tainak mangala iti agas apang trangkasaw. Uwan tata. Tinasayat. Inak tumot agpa-check up iti doktor. Inta mga ng Jerome. Agpada tamot na dabalon na. Uwan Diana, Mapantay ti sigod apang panganan ta. datalaang ti agbalbalon. Dagiti dadduma, ket agaw awid da. Dagiti dadduma, ket mangmanganda iti kantin. Asidag ngamin ti balay dagiti dadduma. Ngamda ta, adayo. Isa may mayat nagbalon ta. Ha? Naangker Arnold? Ha? Umasidag dito'y ayan ta. Sige, kasaray tamlat ta. Basta si putam ang mga nudangran na ka. Jerome, Uncle Arnold, kumusta kan? nasayaat matangkal.
Ada trabaho ko dito taya. Kaya't malabasak ti pagadalan niya. Apag isumat na nakita ka. Uncle, Mabit lang ha. Adto ha? awatom ko mabarok. Naimbag lang igatang mo kadagiti masapsapon mo. Uncle, Alan, awatom mo. Naimbag lang maitulong ko kun ka. wan nanang, sangaribo day tinted ng Uncle Arnold. Apay kano nga inikan na ka iti kwarta. Igatang ko kano iti masapsapol ko, nanang. Nakaskas daaw anak ko. Kasla nagbaliwan ng Uncle Arnold, nanang. Nasaya at nga rod no kasta. Nagyaman aklatan idi inawat ko ti kwarta. Nula kita si pupuso nga inted na, awan ti parikot. Wan nanang, ken kunanapay, asaya atek kano ti agadal. Taigatangan nakto kano iti sapatos ko, into naggraduarak. Ha? Kastamet ti kunana nanang, ken nakasingsingpot kanyak, saanan akas iti sigod, abinubugtak amin apan nakisarsarita na kanyak. O anya, nabasam ka day tay inted ko ababasaam, Arnold? Uwan tata. Tunggal rabi abasbasaan. Nasaya at no kasta. Ket umay kan tumanen makimisa intun Domingaw. Ta umay manen ni Padre Anton amang misa kada tayo. Uwan tata. Ay na, naragsakak parakin ka. Gapo iti panagbaliw mo, paraw. Tata. Ken ad-adda pa ay amaragsakan ti Diyos, baraw. Tata. Ket ituloy mo lang ti panagbaliw mo. Ket iti ikakamang mo kenkwana. Sika mismo ti makatakwat iti kinaimbag na, baraw. Uwan nga rod tata. Kunana nga raw tay mensahe ijay simbaan. Da kayo amismo ti mangtakwat iti kinaimbag ti Apo. Nagasat ti tao nga agkamang kenkwana. Tata. Isu nga ituloy mo ti agbalbalew, baraw. Ituloy mo ti agtulnog iti pagayatan ti Diyos. Nanang, nakitak da Uncle Arnold ken tatamando asimrek iti simbaan. Wan anak, nakitak mat. Makimisa pa'y gayamin itan ni Uncle Arnold. Kasta ti damag ko. Nasaya at mat, talaga siguro ang nagbaliwan, nanang. Ala, umay kakit din. Umunagtan, anak. Kumusta kayo dito pagnanaidan nyo? Nasaya at kami mat dito eh. Naragragsak ti biyag mi nga agina, nga oray awang ka. Lorna. Pakawanin na kiti naglabas. Sapay lang ko ma, tamaik ka na kiti gundaway ko amang ipakita iti panagbalbaliw ko. Arnold. Nagbalbaliw ako, Lorna. Kaya't ko kumangagsubli kayo ni Jibalay. Ha? Kaya't ko asulnitan ti nagkurangak kada kayo. Nang runa unay ka ni Jerome. Iso pang aasim ko ma. Ikan iti gundaway ko amang ipakita iti panagbalbaliw ko. Mala, isimpayon dagiti gamit yo. Sige. Nagbaliw ti balay mo, Arnold. Ni, nabaliwan ti balay mo, Uncle Arnold. Limawa mat. Wana, para kan kamot laday ti abalay. Ha? Arnold? Jerome, pakawanin na kiti naglabas at tawtawan, ha? Di kagdanag. Tatalaga nagbalbaliw akon. Uncle Arnold? Amom, naimbag unay ti Diyos. Ngamin, sipod kim mamanga kankwana. Agsasarunumot ti bendisyon na kanyak. Arnold. Nakastrega kiti trabaho, Lorna. No pa'y gardinero kong driver laeng. Umdas mo ti sweldok. Nasayaat mo kasta. Ngam ti importante. Naghasataklat ta. Gaputan am amok ti Diyos. Arnold. Ken, wan gayam, Lorna. Kaya't kung agkalaysata, ay ayatan ka, kat ikalaysa ka.
Tadyak kayat nagdandan na talatan. Ti kayat ko, kat agkalay satan. Maragsa ka na, gaputan nagsublay dagiti agina, king ka, Arnold. Wan tata, kat agkalay sa kamin ka ni Lorna. Da kayo ti may saninong mi. Ay na, ala hapay kid din asaan, baraw. Tata Fausto, agyaman akunay kan ka. Kapoy ti pamagbagam kanyak. Nakaamirisak. Isungay ta, naragsak akon. Kan nagsubling ti sidong ko da Lorna. Gapo ta impanagnag ko ti panagbaliw ko. Wan, baraw, kat ituloy mo ti agbaliw. Ituloy mo ti kumamang iti namarswa. Tada ita ti rumbang nga ramidin tayaw nga anak na. Ti kanayon ako mamang kinkwana. Kat matakwatan tayaw ti kinaimbag ti Diyos. Lorna, agyaman na kiti Diyos, tanakikalay sa kakanyak. Kanagyaman na, gaputa naragsak kayo niya aginay ti sidong ko. Gaputa impakitam ti panagbaliw mo. Kan impakitam, anapatag kami nga aginakan ka. Day talaeng, tasaan kayo ang maipaayan iti narang ay apanagbiag. Amumat, adyak kalikaguman tinarang ay apanagbiag, Arnold. Tinapatag kanyak, ti panagbaliw mo. Kan tinapod no apanagayat mo kanyak, kan ti panangipatag mo iti anak ko. Namnamam nga ipaay ko dayta, Lorna. Itapay, tanagbalbaliw akon. Ket, kanayon tang agpinalagip, Lorna, ha? Anasken ni agtuloy tayo ako mamang iti Diyos. Ket agtuloy ngayon tayo takwatan ti kinaimbag na iti biyak tayo. Datayo amismo timang takwat iti kinaimbag ti Apo. Ket nagasa ti asino man, ako mamang ken kuana. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay, apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Kenya. Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.